Oi, minhas lindas! E aí, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo pra cá pro canal, gente. Eu tava aqui, né, tem umas coisinhas pra fazer, então resolvi gravar pra vocês, né? Bom, meus amores, agora são 8 e pouco da manhã, tá? Eu ainda tô fazendo café, ó. Já fui comprar o pão, vou mostrar aqui pra vocês, tá? Eu espero muito que vocês gostem da minha rotina, tá? Deixa o like pra mim, se inscreve no canal, ativa o sininho pra não perder nenhum vídeo. Me segue no Instagram que eu vou estar deixando aqui embaixo pra vocês. Bom, maravilhosa, nesse vídeo eu quero estar divulgando também, antes de começar aqui a nossa rotina, tá? Quero estar divulgando pra vocês o canal da Thina, tá? Por lá ela grava rotina, mãe dona de casa, maternidade, tá? Ela é mãe de dois, de casal. Bom, gente, é assim que nem eu, ela grava rotina, essas coisas. Faxina, vocês vão amar, vão lá conhecer ela, tá? Digam que veio por mim. Eu vou deixar o link do canal dela aqui embaixo nos comentários, tá, meus amores? E também na descrição. Então é isso, minha gente, pra vocês, como tá as coisas por aqui. Gente, eu comprei esse pão aqui, ó. O pão de leite, ó, doce. Mas eu vou comer agora não. Eu comprei, gente, o pão de sal e ele tá bem quentinho. Então eu vou comer primeiro ele e depois eu como o pão de leite. Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through Maravilhosas, também tô mostrando aqui pra vocês as comprinhas que eu fiz esses dias, né, pra cá, pra cozinha. Comprei esse potinho aqui pra tá colocando, né, biscoito ali no cantinho do café, gente. Olha como ele é lindo, eu amei demais, gente. O valor dele foi R$13, eu comprei aqui, vizinho a minha casa, aqui na lojinha, que tem só coisa assim de casa. Aí ele foi R$13 e pouco, se eu não me engano. Comprei também, meus amores, olha que lindeza, gente. Tem mais as colheres, né? Vem as colheres, ó. Aí vem as facas, os garfos e as colherzinhas pequenas, né? Mas as colheres tá sujas que eu já tô usando, né? E a faca e as facas também, mas tem mais. Esse aqui, gente, foi R$50, tá? Olha que lindo, gente. A gente já deixa assim em cima do armário mesmo. Aí comprei também essa tábua aqui, ó, de vidro. Ai, gente, achei ela linda, olha isso. Eu ia comprar azul, só que a azul que tinha, né, tava muito feia. Aí eu comprei essa amarelinha, mas olha que linda, gente. Eu ainda não usei ela. Mas ela é muito linda. Lindíssima ela, né?
ela foi R$ 25, essa aqui. E comprei também essa fruteira, ó. Comprei essa fruteira pra estar colocando lá no cantinho da minha geladeira, né? Que vocês sabem que lá não tem nada, né? E minha cozinha é pequena. Aí vai caber super certo lá. Olha que lindinha, gente. Comprei preta, né? Pra combinar com os móveis. E é isso, gente. E o valor dessa fruteira foi R$ 25 também, tá? E essas foram as comprinhas pra cozinha, meus amores. Aí vou estar comprando mais, né? E vai sair no próximo vídeo. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. See the horizon, turn us to thousands, and we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands, and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And but if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want.
With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion, even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless, I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt, never really know just what you want. With you I don't ever feel calm, I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Then will you get bored of killing me? And will you get
prontinho, gente, ó. Finalizei aqui a cozinha, né, ó. Gente, essa torneira tá com problema, tá igual o chuveiro. A mulher, a dona da casa, vai vir arrumar. Porque a gente já tentou arrumar e não deu certo. Aí fica pingando, ó. A casa ficou limpinha, o chão tá cheirosinho, o fogão limpinho, ó. Olha, gente, limpinho o armário, tá vendo? A fruteirinha ficou naquele lugarzinho ali, ó. Ficou ótimo ali. Que assim que eu fizer as compras do mês, né, eu já vou comprar as frutas pra colocar aí nela, né? Ficou assim, gente, tudo bem limpinho aqui na cozinha, né? Cozinha finalizada com sucesso, né? Agora vamos ao restante. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright, and for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I'm not falling, I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and where I'll go in life, still nobody knows. But I'ma choose what's right and take what comes and goes, and ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Back a year ago.
close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go, through the wasteland. Ó, minha gente, deixa eu mostrar o tempinho que tá aqui hoje pra vocês, ó. Já tá lebrinando, né? Então eu tô achando que vai já começar a chover. Olha como é que tá o tempinho por aqui hoje. E aí, gente, na cidade de vocês tá fazendo frio ou calor? Tá dessa forma, gente. Tá quente, mas tá chovendo, chove. Tá um calor danado. Mas hoje parece que vai ser de chuva, viu? Bom, gente, eu já terminei aqui, né, minha faxina, gente. Lavei aqui fora, que quando chove, gente, molha tudo. Cai coisa lá de cima do telhado, aí suja tudo, fica uma nojeira. Igual mostrei pra vocês, né? Mas aí, gente, eu já finalizei, né? Não mostrei muito o quarto, assim, nem limpando, passando pano e varrendo a sala, né? Porque a Lauren tava por lá, deitada e assistindo, né? Aí eu mostrei só por cima, limpando as coisas. Mas é isso, minha gente. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like pra mim, se inscreve no canal, ativa o sininho pra não perder nenhum vídeo aqui, tá? Me segue no Instagram que eu vou estar deixando aqui. Não se esquece de ir lá no canal da Thina, que eu também vou estar deixando o link dela, do canal dela fixado aqui embaixo pra vocês. Coloquei roupa pra lavar, minha gente, mas eu acho que tá faltando água, porque não caiu água na máquina, né? Mas eu coloquei lá as roupas pra lavar, depois eu vou ver realmente ali no registro se tá desligado ou faltou água. Aí, minha gente, é isso, né? Eu tô cansada, mas agora vou mostrar pra vocês aí como foi que ficou, tá? E é isso. Hold me close till I get up. Time is barely on our side.